Mbele mwathu tinabadwamo ana 6, mayi anga anali akatolika koma awiri atakondana. Mayi anga anapita ku mpingo wa Chisilamu ndi atabereka ana 5, mkazi mmodzi woyambanso kubadwa, amuna 5, ine ndine mwana wa namba 5. Chomwe chinachitika ndichonawo kuti ineyo ndinakula kwambiri ku banja la chikazi kwa gogo anga amene amakhala kuna Mitondo parish malira Lilongwe ndi Mchinji chikuna Mitete uko. Ndinabatizidwa mu mpingo wa Katolika. Tabatizidwa mwamwayi ndi chisomo, natengedwa ndi wansembe wa chizungu nthawi imene pana Mitondo parish ndimakhala kumeneko. Ndinali ndi chikumbukumbu mtima chonawo kuti zomwe amapanga wansembe amene zinkandisangalatsa, ndikafuna nanenso nzatumike Mulungu wanga mushoona. Namba nawo zomathandizira misa kutero, koma mwatsoka ndilo bambo anga anabwera tamva zimezi chanabodza nditenga kundipititsa kuliwonde komwe kunali kwa kubalaka. Ndipo anandiuza kuti mwana wanga chisankho chomwe apanga chotofuna utumikire Mulungu ndizoona, koma tusatumikire mpingo wa Katolika. Anapereka ku maishu zawo mumadziwa Asilamu ndi Akatolika momwe amadanana mwake. Anandiuza kuti iwe udzakhale nshehe, udzatumikire mpingo wa Chisilamu. Ndiwo mwana wanga naona kuti zinthu zonsezo zinali zinthu zabwino. Anandiyambitsa madrasa anga apa na Manuel Islamic Center. Ndinaphunzira madrasa anga kwa 4 years. Tinalemba mayeso a Muslimu, tinalembana 100, tinakhuzana 5. Nthawi imeneyo titakhoza ana 5 ya Muslimu anatisankhira ku Saudi Arabia kuti tikamalizise tikhale mashehe odalirika. Komatu mwachitsoka ndilo bambo anga momoti ine ndikusangala kuti ndipita nazo patsogolo chisankho chomwe ndachisankha. Bambo anga zinali zinthu zowanyasa, ndipo m'malo mwake anandiuza kuti mwana wanga chisankho chomwe wapangachi ndi chisankho chabwino, komanso za Mulungu zinthu wapanga nthawi yayitali. Ngati wafika polemba mayeso a Muslimu ndikukhonza ngakhale kwina kusapitiriza apapo watani wakwanira. Koma m'malo mwake anandiuza kuti kuchiona chomachi nafomekeza. Bambo anga ndi anu aka training school ndafomekeza bwana ndizona kuti choma chonse ndifanza sile m'manja mwako, azibale anga azibale ako uzathandiza ndi wasadalira iweyo. Kukhala ngati kuti akukusiyisani zimene mumafuna kuchita inu kumtima kwanu kuti muzasamalire chuma chimenechi. Ndithu kusiya zomwe ndimafuna ine kumtima kwanga cholinga ati tsopano zasamalire chuma chawo. Ndipo anandizona kuti zizatheke zimenezo pofunikanso kuti chuma chichati chionjezere. Ndipo anandipatsa njira zona kuti ndiyenera kupha mayi anga ngati kufuna kuonjezera chuma changa. Za kuosha kwathu tipo awiriwiri kudzala mitengo umenepo kwa anthu awiriwiri kuti muphe mayi anu amene ali akazawo cholinga ati khwimire chuma. Zinanditengera nthawi kuti ndayankhe zomwe ankandiuza zimene amandiuza chakummawa cha mawa 8, ndipo mama ake ne baba anga sinayankhe. Ndinangonyamuka kupita ku nyumba. Mmene amanena nkhani imene kuituso kuti ati inu muphe mayi anu amaoneka kuti akuserewula kapena kuti amangocheza kapena zimaoneka kuti anali serious. Iyo inali serious issue kapena kuti inali serious business. Chifukwa chomwe amakamba anali nacho amachidziwa. Chifukwa nthawi imeneyo ndinali mwana odalirika kuti ndayankha chani nanga mayi anga. Chachikulu chomwe chinandikhudza kwambiri naona zintchito zomwe anandipangira mayi anga zinali zinthu zofowetsa chisoni. Anagwira ntchito yotamandika ndi ndikatenge chida ndaphe mayi anga chifukwa cha chuma. Naona kwa ineyo sizoona. Usiku kuti adachama past 10 chomwe chinachitika ndi chani anatitanitsa banja lathu lonse pamodzi ndi mayi. Tinalowa nyumba, titalowa pa sitrumu, nadabwa kuti akukhoma pa sitrumu ndichotsa makewe kanthumba. Anatitawo chipinda kwa ndalowa kuchipinda anakhomaso chimodzimodzi, anatulutsa mpeni ndikunola pa grinder. Ndipo anandiuza mawu kwa ine kuti Rajabu sadzika kwa azibale yako ndi amayi yako, ndikufuna ndikupatse chilango kuti anthu onsewa atengepo phunziro. Komatu ineyo nali ndi chimwemwe. Chifukwa chani? Nkhani yomwe tinakanganewo ndine wina aliyense samayitani samayidziwa. Mwina pa nthawi imene amatenga mpeni kumaunola pa grinder ana onse analipo. Wina aliyense m'bale wanga kuona, ndipo amangodabwa kuti chofuna chichitike ndi chani. Ndipo ineyo nadzuka pamalo pomwe nakhala chifukwa bambo anga anakhala pa bedi. Napita apompo ndipo nazo kuti bambo sindiyatsazika kwa azibale angawo koma ndi mawu kwa inuyo. Mawu anga ndi awa:
choyambirira ndifuna kuthokozeni munagwira ntchito tamandika ine kuti ndizoona dziko lapansi lino chifukwa cha inuyo ndima yakhalapo pa chifukwa cha chimene chomwe Mulungu azikudalitsani. Chachiwiri munandiphunzitsa ntchito ya manja kuti ngakhale nditakwati akazi 1000 kabeka ana miliyoni ndidzathandiza chimodzimodzi yomwe ntchito yake za budding and craft za Nazalemani zimenezo pa chifukwa cha chimene chomwe Mulungu azikudalitsani. Chachitatu chichomaliza bambo ndizoona Bible limanena kuti mwana wonyeza kholo ayenera kuphedwa koma ngati chilango chomufamu ndipatse chichovomerezeka pamaso pa Mulungu khosi la ine mudula koma ngati chichosavomerezeka bambo ndifuna ndikutsimikizeni khosi la ine simutani simudula ndikutsimikizana tsogole muli apo maona kuti khosi la ine simudula ndinamalizira kunja kwa nyumba sinnatokera pa window sinnatokera pa khomo pakana pano simathaombetsa kuti chimachitika ndi chani. munangozindikira muli panji panja pa nyumba sitachita choncho bambo anga anakuwa pa windo kwakwira nyamata ntchito cholinga kuti ndani andigwire mwachisomo cha Mulungu zinafuta kuti anditani andigwire mpaka ndathawadi nthawi imene kunali kuti ada kwambiri nati tizibwezi titachiyamba nakagona kwa chibwezi changa ndipo chibwezi change chinandifunsa iwe kufika nthawi zino bwanji nangonamiza kuti ndapeza ndachiwembo alawakhe bachabwe ndinagona mbeya kucha kumawa kuti acha pamene nagona ndi pa Malaya Highway Secondary School mwina mukhozo padziwa nsewopita wa mangocha apo msanafika pana manolo kumawa kuti acha chama past 5 inamba ulendo wapansi wopita ku Lilongwe ndipo naenda ulendo wapansi choka umene ukafika pa Balaka tafika pa Balaka mafika chama past 3 chifukwa nali sana zurwe kuenda mtunda wautali nadutsabe kufika pa road block pacha kenako nabwera chisankho chono ndiyimike magali moto ndipo nayimikire magali moto atatu anandiyimira chifukwa chino kuti nalibe transport ananditani anandikana koma ndekha mu mtima naye ndichigopera kuti zivute zisavute ndikagona kuti kodi ndikagona ku Lilongwe mwamwayi ndiyo naona gamoto ena kunena zoona gamoto imene sinayitani sinayimitse inali ya mtundu wa Land Cruiser gamoto ija inandidutsa most 200 meters kenako inayima ndobwerera ulivesi wanipesa omwe inayima pacha anangotsegula chitseko ndikodola kuti ndikwere gamoto ija ntakwera gamoto ija iyo chanatseka chitseko chija mwina galimoto imene munali ndani mayi kapena bambo munali nzibambo amene anavala suti yake yofira top and down anali waulemu wake ndithu ntakwera gamoto ija sanandipatse moni sanandifunse kuti uchokera kuti kapena kupita kuti ya gamoto ija namba kuyenda kuyankhulana kuyamba ndinayankhulana padetsa nangondizoona kuti zovala zomwe wavala zisiso yenera kuti ukhozokwera gamoto angayi choncho anandigulira suti ya black top and down suti imeneyi anayigula mutafika pati padetsa ndipo tavala zovala zangovala suti imene anandiyamika ona kuti zovala zoyenera kuvala iwe ndiziti ndisimenezo ulendo wathu unapitirira kuyankhulana kwachiwiri tinakayankhulana pa roundabout ya Likoni mu Lilongwe tinafika cha Mulilongwe chamma past 8 kusiku ndithu ndipo anandiuza kuti phanga usadandaule ukagona ku nyumba tinalowa mu area sector house number takafika pamene kuja napezekana kuti talowa ndithu monga mulendo madziwa amakhala omangika tatsika galimoto nakusamira galimoto ija kenako basi andusonota lowa phanga talowa nyumba chodabwera choyamba anayitanitsanso family yake yonse mkazi wake ndi ana ake analipo ana 7 amuna 4 akazi 3 ndipo anatulutsa chichewa chomuza mkazi wake kunena kuti mwana uja ndi mamunena uja ndi uyu kungomunyoza mwana ameneyo iwe ndine banja latha udzapita kwanu opanda china chilichonse inu kuyambira lero ndi mulongo wanu ndi mchimwene wanu kungomunyoza ameneyo inu ndine chibaya china chiyonse chatha ndipo ananena kwa ine kuti mphanga pa khomo watani wafika khala wamasuka china chiyonse uzichita motani momasuka komatu kunena zoona munthu inali first time kuti ndionane naye sinali sanaonanepo mene amauza akazi ake munthu ameneyi komanso ana ake kuti akazangoyerekeza kukunyozani azalandira chilango kapena kuti banja lizatha sazapita kwawo ndi kanthu mwina anthu anayankha banja anangovomekeza mwasangala sanali sodabwa khangati anthu anali atalumikizana kale wina aliyense anachivomekeza ndithu kuti zichitika ndipo amandipatsadi ulemu inafika nthawi ya chakudya tinadya chimodzimodzi anandionetsa uchipinda chogona everything uchipindawo chinalipo madziwa manyumba amabwanawa
tafika omeko chenapita pafo kwa samba kena kufika pabeli ndigone sana gone napemphera chomwe napemphera nchona kuti kuba mbwanga natha kuchomwa amafundi panga chiwembwe then kupita kuja munthu wina ako anditola ndisamalira naona ngati andipatsa makolo ena nangothokoza Mulungu kena undina kuti Mulungu kufuna kwake kutani kuchitidwe kumawa kutacha tindadzuka anandipititsa kugalacha wake ndipo anandiuza kuti ndisankhe game limodzi kuti ndisitani ndiziyendera komatu namuzona kuti game simathani simatha kuyendetsa iye ananena kuti iye ndikupatsa drive osadandaula ndipo nasankhadi game to Benz nthawi imene madziwa mabenzi ali odula nthawi imeneyo anabiziona kuti anamuyitanitsa drive kumuza kuti iwe uyu ndi bwana wako uzimuyendetsa pena paliponse ngomunyoza ameneyo ntchito idzatha nosalale atatsuka gamoto ija anandipatsa ndalama sochepera 400,000 kuti mwina madziwa ana mabwana azingomwerera kutani mwina kuyambirira pokuwuzani kuti musankhe galimoto simakhulupirira ndipo mutasankha anakupasani drive kachiwiri akupasani ndalama zochuluka kwambiri mwina inu munaona bwanji kamumtima simunakhala ndi mwina malingaliro ena aliwonse iya malingaliro amene anabwera nthawi imene anangona kuti ambuye kufuna kwanu kuchitidwe chifukwa choka banja lina lomwe kufuna ndipanga chipongwe landira ndiaso banja lina nangona ngati Mulungu andipatsa makolo ena ndiyeno sitachitika chonchicha pameneno nayamba kuyenda mulilonge madziwa mapwando osayamba nakhala naye bwana uja for 6 months mwezi wa 7 pamene amandiuza kuti awine upite kuti upite kwanu kaona zibale yako ntakafika umeko sanakonzeke upita umeko ja nakhala pasi ukambiyana bwinobwino kena kusamadziwa kuti kwathu ndikuti nanga dzinaka ndine ndani kumakutacha nasankhaso game range fanana ndikunzikitse ana passport komanso driver license ndigayi imenenso ndikayendetsa sondeka chifukwa driver chenangoyenda naye 2 months kwina kuti mayenda ndekha sitachitika chonchicha chomwe chinachitika ndi nyani kumakutacha anandipatsa ndalama sochepera 1.2 million yoti basi ndizisangalale komwe ndikupitako mwina ndalamazo munachita kupempha inu kuti mufuna ndalama sinapempha ifini wantambala koma yekha anangondipatsa ndalama imeyo ngati mwana wake pakhomo pakepa nangasi mkulu yamakupasani ndalama zochuluka kwambiri ndipo inu muona kuti ndalama zina zochulukisisa pakhomo pake umaoneka bwanji pakhomo pa anamadya pama ana ake so amaoneka kuti ndithu anthu akusangala ndi mina makuchitira nini pakhomo pake tikunena zoona pana pa mwana walilenje chifukwa ngati yeyo amasinda magalimo pa dziko pachaka 7 times ndikuti panali pa chinthu ponewa kuti everything zinali zimayenda bwinobwino ili ngakhale ana akewo anali osangalala ngakhale masukulu omwe amaphunzira chabe kuti ineyo ndi mmwe zinachitika kwa bambo anga sindimafunanso kuphunzira sukulu mangokhala basi ana mkuluyo poona kuti inu akupasani galimoto labwino mukuyenda nokha ndithu komanso akupasani ndalama amaoneka kuti ndithu mukusangalala samakhala ni sanje pokuona kunena zoona apopo ndisaname chinali chiblazi chenicheni chokhazika ngati tonse tabadwa bele imodzi kuti ndanamize kuti amakunyinyirika kuti ane apopo ndinama ulendo wanga nditanyamuka ukafuna wanofuna gogo wanga amene amagwira ntchito pa Empire State pana Mitete sinapeza nakapeza kuti asamuka apita pabuwa ntafika pamene paja nafunafuna napeza tapeza funso lambe anandifunsa kuti kodi iwe galimoto wayitenga kuti ndipo naza ndiya kuntchito kwanga ntchito yake kuti zanazalema za padding and craft research andiuza kuti abwino tusambe kubanya njani kuti yayi kena kunatenga kandrama kena kwapatsa cholinga mwana wafika pakhomo kandrama kaja ntakhala masiku anayamba kupita kumapeto bwana uja anangondiyimbira foni sinamupempheso aphanga ndaona kuti ndrama yako ikupita kumapeto ndiye chofunika ndi chani nditumiza mwana wanga adzakupatse ndrama ine tsiku omwelo mwana wake anabwera fomu lilongwe kudzandipeza kunchinja anandibwitsa 1.5 million ino mapitiriza makwando anga kandrama kaja kali kumapeto katatsaka 300,000 nabwereranso ku lilongwe anandilandiranso chimodzimodzi ngati mwana wa pakhomo anangoti ndasangalala kuti wabwera waona bwanja zibala waza bwinobwino mwezi wa 8 pamene anandiuza kuti aphanga amba kuti ndakuona kuti ndikulimba mtima lokonzeka kuthandiza kuti thandizani business nawo zakuti ayenzo sativuta mwezi wa 9 anandiuzanso chimodzimodzi ndakuona kuti ndikulimba mtima lokonzeka unawo kuti kuzothandizana ntchito kapena kukajoina chechi yathu nawo zoti palibe kufuna naye chifukwa chani naona kuti ndimukane ndimukhumudwitsa chifukwa mwina mbuyo monsemu mmene mmakhala nayo akuluwa lilipo tsiku lina limene munaona akupita kuchali chikwawo kumene akunena ku ndi akazawo ngati banja
Ndisaname chifukwa madali tangochoka kumawa oneka masana choka masana oneka so madzulo ndisaname unoti ndinaona kuti apita ku chechi simudze kuti maulendo amene amachoka amapita kuti koma osewa samapezeka pa khomo ngati apezeka pa khomo ndi nthawi yokugona. Ineyo panabe vuto naliyonse kuposa kuvomekeza ndipo ndinavomekeza cha mwezi wa 12 chaka chili kumapeto mpamene ndiuza kuti aphanga tsiku lichalatani lakwana tiye kuchichi kwathu kucha ndipo tinapita 9:30 madzulo kumwe kuli ku area pafupi ndi tafika kumene kucha latitsegula gate tinalowa nangodabwa kuti galimoto ima from nowhere kenako kunapeza kuti galimoto chikutsika ngati yakwera chikepe kenako nakafika pasi natsika galimoto chenaima tinatsika upeza kuti unali magalimoto ambirimbiri kumalo kumene kunali anthu okhaokha umadziwa odya bwino azimimba zawo. Mati galimoto imaoneka kuti ikusika pansi galimoto imene limasika zimaoneka kuti zinthu zikuchitikadi kapena zimangochitika ngati zamasengaso zimaoneka kuti zikuchitikadi si through machi koma through manyo ndithu bwinobwino ndi malo ake momwe ana anakonzera ndiyeno zitachitika choncho tinatsika galimoto ichi tinalowa chechi chokongola kwambiri kuti pamtunda pano sindimachiona kuti ndi chechi yake chito. Nandikhazika kutsogolo pa mpando wabwino kwambiri anapanga mwambo wawo kusibomwe amapangira kunali kudya kumwelera kuvina ndi zina zopereka malipoti ena ndiyena amarani amapereka. Mwina amene munali kumeneku mwambo onse wamapemphero umene umachitika chilipo china chimene munachiona kuti ichichi chikufanana ndi mmene amachitire nawo kapena mwina amayankhula chichewa kapena chinenero china chache? Ukoko kuli ziyankhulo zingapo ndithu chichewa chimapezeka English chimapezeka koma kuli chiyankhulo china chake chomwe amangogwiritsa ntchito makodi kapena manambala ichochi ndi chomwe amachigwiritsa ntchito kwambiri kuti ngati pala anthu ena akipo mpano amayankhula tizininga koma ukamba nkhani ukukunda amangogwiritsa ntchito chani manambala ndi chifukwa chino sindimadziwa china chilichonse koma atandipatsa drink ndikumwa kenako nambo zindikata kuthandiza chakuti neso nambo kutani kuyankhula. Drink mwina amene anakupasani drink yake yanji imene? Inali juice ndi nthawi imene juice imene sinadzoti mangoyiona ngati juice omwe koma ntakhala mkati pamene azindikira juice ija drink anandipatsa ichi munali zinthu zingapo magazi maspense madzi amwe azimayi madzi a chibekero mwa azimayi ndi through njira zawo tamachikitina cholinga kuti ukamwa zinthu zimene zichazo zipanga chani uzingovomekeza kapena china chiyonse ukhoza kupanga molimba mtima. Chitachitika chonchi ndinafika nthawi yolandira alendo anandilandira munthu uja ndimakhala naye chindamene anayimirira wafotokozera anthu nati pakati patu mwina mukuona mulendo mwina wachichepere koma munthu amene ndakhala naye for 1 year nampanga interview china chonse nchotani ndi chotheka momwe ndamuonera asangafike department number 1 number 2 koma ayenera kufika department number 3 omwe ili yayikulu kwambiri kusonyeza kuti kumeko kuli ma department osiyanasiyana. Department number 1 number 2 ndi ma department ana kuti atamapanga zinthu zawo zimathoka ikitse kuti azipanga kapenayi komanso nawonso atamapanga ndi komwe kumapezeka kuti amakakamizidwa every month every year kuti azipha zibale awo pomwe department number 3 imene sizimakakamiza kupha mbale wake koma imakukakamiza iwe kuchotsapo zinthu zingapo mthupi mwako. Wani amakwezedwa magazi ako ngati ali ya negative koma ichotsedwa magazi a negative kuyikidwa positive pamene pomuna positive yake ngati ali ndi matenda a HIV amene ali matenda a HIV umayikidwa magazi amenewo umachotsedwa madzi ako anthupi achibadwidwe umayikidwa zimafinya ndi zoterozo umayikidwa ma spring 6 mwendo wa manzere awiri wamanja awiri left hand awiri modzi kuso imodzi umang'ambidwa pasi pa mchombo pakuyikidwapo zinthu zina za ngati internet kulumikiza zinthu zawo through magic ndi mkono wa manselewo cholinga umatha umaona Malawi ino komanso dziko around dziko lathu la Malawi lino sikunenso khusumaitani malihona inafika nthawi yolumbira kapena kutsimikiza kuti andilandira kapena nenso ndavomekeza kuchokera pasi pa mtima panga anandifunsa ndilokonzeka kulumbira kuti ndiyambe mpingo umenewo ndavomekeza. Ndi nthawi yoti nangoona azimayi atatu akubwera kutsogolo kwathu tinayipo anthu atatu kutsogolo kuja titayimirira atatenga marambula awo agolide atabwetsa marambula aja tsegula munapeza kuti muli magazi enieni tinamwa kenako atapita anabweretsa azimayi ena atatenga makontena wa golide otsegula munapeza kuti muli ziwalo
tinadyaso chimodzimodzi. Then zitachitika zimenezo anandikhazika pa mpando wa ufumu. Madziwa mpando wa ufumu ngati mpando wa president uja khala pamene pachisonizo kuti ndavomezera komatu ngakhale ndakhala pamene pachapo pala anthu ena ake amanyinyirika chifukwa chani ndi saizi yanga inali yaying'ono. Kenako basi naonanso azimayi atatu akubwera awiriwa atangukira mzimayi mmodzi atamufunditsa sali ofira pamene nakhala pacha panayida katiti ofira. Kenako mzimayi anabwera pamene pacha ndokhala kenako anandiuza kuti mzimayi ndigone naye. Tagona naye anandiuza kuti ndimuphe ndimpeni ndipo ndinamuphadi. Tamupha magazi ake achanamwa. Kenako zimayi uja sanakayikidwe kumanda inali ndiwo basi pati imeneya. Mwina munthu amene munamupha pombaya pati pakhosi ndi pabere basi anthu anati ngati mipenera nkumadula nkumatani ndi kumadya. anaphikidwanso kapena amangodyedwa choncho? Sekuku kulibe zophika kapena zowocha mangodyedwa konko basi momwe aliliwo mangomudya choncho. Mukuti inu munadya nawo kwambiri. madyedwe a chinthu chophika ndi chosaphika amakhala osiyana. Munthu amene pomudya maona bwanji? Chomwe chinachitika ndichonawo kuti chifukwa choona kuti mphamvu data ziwandere maoneka kuti munthu uja amawoma kwambiri umatha kusiyanitsa ibola izizizo. Sitangofika size imene inapezeka kuti holo yonse kapena chechi yonse munakhala kwaite kwambiri kupereka ulemu. Basi omwe zinachitikazo anagwada kuweramuka. Kenako amene amaoneka ngati master of the ceremony time imeneyo anabodza ndipatsa ulemu ndipyopyona pamphumi pangapa komanso pamchombo pangapa. Ndi nthawi imwe ndinayikidwa zinthu zomwe ndazitchula zicha magazi chani tayikidwa zimene zichazo. Anandiuza kuti pamene mafika apa mwafika department yayikulu ndipo mwakula sindingathe kukuwuzani zazikulu zomwe zichita kaye. Kenako basi mwambo natha nabwerera kwa bwana uja nakhala naye. Ntchito yange inini makamaka namba kugwira 1995 pamene naonetsa zisudzo zanga kuyamba kuzuza anthu koma mapangidwe ake sikuti machito khala pansewu umwene umathamangira game recha utani zinthu zimene zimazipangira ndili ku office kwanga kapena ku nyumba kwanga kapena dziko lina. Simangopanga ataki munthu ena aliyense koma mapanga ataki anthu amene mwina machokera 20 kumapita ukoko komanso anthu okhawa amene amakhulupirira musa Mulungu. Chifukwa ambiri amangotchula ibe bungwe limene salaniki mwina amakuti magazi koma cholinga chake chenicheni samachitani samachidziwa. Cholinga chenicheni cha bungwe limene ndopanga against Mulungu. Panga against Mulungu amapanga against bwanji amafuna nawo kuti anthu amene amakhulupirira Mulungu asakhulupirire Mulungu akhulupirire ziwanda. Chifukwa chani timadziwa Satana njirikizi anali mneneri wa Mulungu atawukira kumene kuja Mulungu anangoti awa tisapheretu taponye pa dziko lapansi pano. Ataponyedwa pa dziko lapansi pano anadziwa kuti zawo zatani kodi zada. Iwonso anadziwa nawo kuti komwe ndikupita kwene ndi kujahena kuchiwonongeko nanga ndipiteko ndekha ayene akupeko anthu. Ndipo bungwe limene limakopa anthu kuti asakhulupirire mwa Mulungu akhulupirire iyeyo. N'chifukwa chake bungwe limene lakhazikitsidwa cholinga zipange against ndani Mulungu abe anthu opemphera muchiona. Mudzaonetsetse 3/4 ngozi zomwe zimachitika kawiri zimakazika ndi anthu otani opemphera okhulupirira Mulungu. Ngozi zanga muzinthawi imene ndapangitsa ngozi zambiri. Chaka cha namba 2 napezekana kuti nakaonana ndi president omwe sizikhala chinthu chophweka kuonana ndi president wa dziko lonse lapansi komatu ndi mzimayi simamuna. Ivi ngakhale mapresident onsewa timadziwa wandani sachite kuwatchula mayina amamuopa munthu ameneyo. Koma ine inali first time yanga chaka changa chachiwiri kuonana naye face to face. Taonana naye mwina president wa dziko lapansi ameneyi munakakumana naye kuti? Nakapeza naye dziko la Zambia chifukwa nthawi imeneyo kumwe kunali kuzololezeka kuti kuzochitika zimene dziko la Zambia. Ndipo ndinapita potsogozedwa ndi azitsogoleriso am'Malawi muno oti sindingathe kuwatchula mayina awo koma amene akumva speech yanga achita kudziwa kuti munthu uja ndiwoti ndi ameneyo. Takaonana naye panali zinthu zosangalatsa kwambiri. Mphatso yayikulu yomwe ndinapatsidwa pamenepo kuti ngakhale azitsogoleri mwathu mu Africa muno sanayilandirepo ndi kugonana naye live ngati sonse tikugonana ndi chiwanda.
tagonana naye ndipo ndinapatsidwa ziwanda zosachepera 45 zimagwira ntchito yosiyanasiyana, ndinali ndi mphamvu zosiyanasiyana. Ndi level omwe ndinafikayi ndinali pa size ya number 6 mu department imeneyi, koma pazifukwa chifukwa ndinapezako anthu ena tikatsatira pa ndondomeko wake imayenera ona kuti ndikhale pa number 3 m'Malawi muno, ndikuti nayenera kukhala pa number 30 mu Africa ino, pomwetu amene anandiphunzitsa ndimakhala ku nyumba kwa ndi wa number 2 m'Malawi muno, ndi wa number 20 mu Africa. Mtsogoleri amene ali mtsogoleri wa bungwe limene m'Malawi muno ndi wa number 1 m'Malawi muno komanso mu Africa ino. Ndakhala mmenemo kwa 10 years. Kusonyeza kuti munthu amene ali pa number 1 pa nkhani zimene za satanic kusogolera ali ku Malawi kuno. Ali ku Malawi kuno. Siyabwisa chule ali ku Malawi kuno ndingo yankha choncho tsogolo kuno tiona tipanga bwanji. Wa number 2 ali mmenemonso Malawi kuno. Yeso ni engineer. Amalumikizana direct ndi president amene ali wa dziko lapansi, mphamvu ikachokera kwanza tu imafikira mwa iye ayigawe mu Africa muno kuti dziko la Malawi ayinala ntries ngati transformer. Ndiyeno pa zimenezi ayine ukhadi wa number 1 mu Africa munomo. Ndapangitsa ngozi zosiyanasiyana ndaucha mabaibulo, makurani, zinthu zambiri mwina mamva iko kuti kukuchidwa zakuti mwakuti zachani zinali mwina mphamvu zanga zimezicha kuti zifike poyera. Msaka 10 izi zaka 5 ineyo sinaje sima kapena mpunga kapena kumwati zomwe ndimadya ndimangodya ziwalo, kumwa magazi ndi zinthu zina zotero zokhudzana munthu, koma zinthuzo zinakhala za fresh zosati zophika kapena zowocha. Mwina munthawi nasi nthawi yachuluka iyi imene mukuna kuti simunaje chakudya chimene tikuchidziwa mwina ngati sima kapena mpunga, zinthu zimene zimachitika kuti zinthu zimene zimapezeka ku office ndipo inali budget ya office kuti ngati munthu amadya izi zaine kuti zimene zazipangiridwa amadya maseta angati, amadya maritas angati, zinthu zimene zaine kudya kupangidwa ndi bungwe. Pakudya apo madya live kapena mapanga so mwina ngati mene mapangira kuchali chikuti anthu sangakuone. Kudya live ubisa yani kuti wewe kupanga chinthu ukuchidziwa kusiyana ndi kupanga chinthu kuti sukuchidziwa. Madya live wina alisusu akuona ngakhale inu mudati mwabwera ku nyumba kwanga kunipeza nthawi imeneyo akuphikani zakudya zinazo simachani, koma ineyo ndidya ziti zimenezo muziona kuti ndikudya zimenezo. Mukuti mu nthawi imeneyo ikanakhala kuti tabwera ku nyumba kwanu mukupanga be zimenezo tinakakuonani kuti mwina akanatiphikira chakudya inu simunakadya nawo. Nakadya nawo bwezi ndikudya zanga sinaliwo ineyo kuti ndikhoza kudya nthawi imeneyo. Koma 5 years yomalisirayi ndi yomwe ndakhala onena kuti ndimadya tsopano zakudya zinazi. Pambali pa kuchitira Mulungu agwiritse ntchito ziwanda, ndapangapo zinthu zingapo, ndakhazikitsapo machali changa kuyambitsa church anthu ndikumakapemphera pakana pano ndikuti napano machechi amene akugwira ntchito alipo akupitirira, akulipo ndithu akupitirira, koma kuti amayambisa samadziwa kuti chothandiza chake ndi chani, chifukwa chonena kuti bungwe ili si mpingo, ndi bungwe longoyima palokha longowukira. Ndilipisa bwanji anthu liyene alikhalenso lizipanganso zomweso kumagwiritsanso ntchito baibulo mwini, koma zochitikazo zizotani zosiyana. Machayicha amene panopo akuyabe ntchito mwina mwachidule kapena mwachisanzo boma liti limene kupezeka mpingo umene. Ndi maboma ambirimbiri, maboma ambirimbiri. Mplanta mwanu muno kulilongwe, Mangochi, Balaka, Nchinchi, pa maboma amene ali Malawi munomo 3/4 ya mabomawo church imene ilipo ndiyo khazikika. Anthu ambiri 3/4 amapita kumakapemphera, ndipo komatu sadziwa kuti kodi chochitika chimenecho ndi chani. Chifukwa chani? Ndi momwe ndafotokozera, ili si chalichi ndi bungwe longowukira.
chifukwa chake mumapezeka so anthu alimeneko azipeza zipembedzo zosiyana-siyana, kandi wa katolika, kandi wa isilamu, ka Seventh Day, ka chani uzikapezeka. Chomwe mwakapitira kumeneko chencholenga chona kuti ukapeza ku zinthu zomwe zili kumeneko kuti uthenga uchi aulalika bwanji, mavesi kuti omwe alalika awatenge kumeneko kuti awapititse, then akawakhalire pansi kuti anthu achilandira bwanji. Momwe awadi achitengera muchi iwo angapange mphamvu bwanji kuti akhwefule mphamvu yawo ija, timomwe simarani zimakhalira. Ndapangapo magalimoto ili ndi bungwe lili ndi kampani yake yoti magalimoto ena amene mmakwerawo ndi mabokosi, madziwa mabokosi ndi mabokosi ene amalira ene amaliwo, koma kuti inu simungadziwe kuti ndi bokosi malinga anakuyikane kachitimu kena inadutsamo through magic kenayo, koma ena ndi mabokosi. Koma kuti tiyende mtauni kusimakusa kuti ndi bokosi panganiza kuti mukhulupirira simukhulupirira mupanga muona kuti ndi bokosi yapanganiza kuti ibwerere imabwereranso chimodzimodzi. Chaka cha 2004 yomwenso ndachititsa ngozi yange yomaliza inachitikira pali Nthipa apo anthu ndakutatu oyera nkapita kuzomba uko ati kumwambo achilisa. Tangopangitsa ngozi imeneyo unachitika, napeza kunena kuti moyo wanga unayamba kusintha, namba usautsidwa moyo mwanga. Anthu amene ndimavutitsa munjira zosiyana-siyana aje anayamba kumandidandaula, imwe katithandizire kwa azibale athu, tikhululukireni, tinakulakwirani chani, sokamba za mbirimbiri. Then mati ndikagona pa bedi panga masuwa mtendere, chifukwa anthu acha makhala kuti alizungulira bedi yanga ija, tikangomva kuti anthu amasuwa mtendere kapena za ufumu kumwa masadzalo, simadziwa kuti athandazo chani. Koma ndekha ndinaziona kuti amathandauza amasuwa mtendere chifukwa cha anthu, chifukwa chani chuma cha magazi ndi chosautsa. Chisilanga anthu acha amakhala ngati afa, pomwe anthu acha sanatani sanafa adakali moyo, ndi amakudandaulira chifukwa ndi malo omwe mayika acha amakhala kupanikizika kwambiri, amakhala sula azibale acha akuzunzika munjira zosiyana-siyana, amafuna kuti wathandizire uko komanso wathandizire ndani azibale wacha nambosuwa mtendere. Ndi chifukwa chino kuti sinali yemwe yanga kapena cholinga changa kuti ndikhoza kudziwa zinthu ngati zikhoza kuyamba department ngati imeneyo. Mulungu yemwe anandipangira njira kuti pana kumalo kuchandirani ndichokeko. 2005 ndi omwe ndatani ndamachoka bwinobwino, koma nditachoka moyo wanga unali ozunzika kwambiri, masowa mtendere. Mwina kuchoka munangochoka kapena munasanzika sokuti apa ndi ndaliphera? Sinatsazike wina aliyense, sanandichotse ntchito pakana pamene ndikufotokoza pano. Amanditengabe kuti ndine membala wawo, ndine bwana wawo, malinga ndi level yomwe ndinafika. Koma amangodabwa kuti munthu sitinali limodzi malinga ndi zomwe ndikutani ndikupanga. Amangodabwa ndikulula zisisi zakumeneko, ngati kulula zakusimba. Ndamakhala akudabwa kuti mkodi munthu tenayi kapenayi. Komatu ofesi yanga ndinali maofesi anga awiri pamtunda pano kopanso pansi pa nyanja. Maofesi amenewo sangayikepo munthu chifukwa ine ndakali still moyo. Malamulo amanayo kuti ngati ine ndafika level imene asalowetse munthu ine ndili moyo kuopa mawa. Kodi kutsatira Mulungu ndi chiyani? Chifukwa anthu ambiri pa dziko lapansi pano tikuzunzika kapena kuzunzika munjira zosiyana-siyana ndi zintchito zochera kwa Satana njerekezi. Pachifukwa chimenechi ndimathokoza kwambiri Mulungu kunena kuti anandidziwitsa zisisi zoti ngakhala anthu ena ndimakayikira kuti pa 15 miliyoni ya anthu kuti pakhoza kupezeka munthu mmodzi pa dziko lonse lapansi. Ineyo ndimanena kuti mwina ndine ndekha ndayimba mtima kufikitsa zisisi zimenezi pagulu, ndi cholinga chonena kuti anthu athe kupulumutsidwa munjira zosiyana-siyana zoti bungweli lilipo ndizoona, ndipo nena kuti akhulupirire kuti bungweli lilipo. Chabwino ndiye poti anthu ena mwina za nkhani ngati zimene zimakhala kwa iwo zovutirapo kuzimvetsetsa kwake chifukwa mwina zinthu zosizioneka ndi maso kawirikawiri, mwina kungatsekula m'maso kumene kumachitika zotani, komanso mwina anthu amene amapanga zotani zomwe mwina anthu ena sangathe kuziziwa. Ndizoona kunena kuti ntchitoyi mmadziwa kuti ndi yakumidima chimodzimodzi zakuchipinda, koma ndi nthawi yonena kuti anthu adziwe choona chenicheni kuti bungwe limapanga chani kapena cholinga chake chenicheni ndi chani.
Kunena zoona bungweli limakhala kugwira ntchito zosiyanasiyana. Ntchito makamaka yayikulu ndopanga affect anthu amene amakhulupirira muchiona mwa Mulungu. Sikuti limangozuza anthu, tikudziwa bwino kuti pali mphamvu ziwiri za Mulungu ndi za Satana Mdierekezi. Ndi Satana Mdierekezi timadziwa bwino lomwe kuti anali mngelo wa Mulungu, anali wotumikira wake, koma atasemphana awiriwa panapeza kuti Satana Mdierekezi ndi Mulungu panabwera udani, ndipo pa Mulungu anamuchotsa kumponya pano pa dziko lapansi. Ndiyo chatazindikira kunena kuti kwake kwada zake zaipa, safuna onena kuti akhalepo yekha, afuna akhalepo ndi anthu ambirimbiri kuti ngati misamiro kapena apite nayo. Cholinga chake komwe kumalo komwe manenedwa ku Jahenako akakhale ndambiri. Ndi amakhala kugwira zintchito zosiyanasiyana, cholinga kwa zimakhala ngati zintchito zija zosangalatse mutamasipanga, koma ali ndi cholinga chonena kuti mukatsata zimene zichazo mukomberedwe nazo mukhale njira imodzi. Mutamazazindikira kuti chinthu mukupanga ndi cholakwika, mutamva kale kukoma, ndipo amakhala povuta kuti zinthu ziyamuzitani muzisiye. Ntchito zina mwa izo kwambiri chomwe amafuna iwazo kapena musamakhala ndi chikhulupiriro kwenikweni kwa Mulungu, koma muzidalira ndani kodi? Muzidalira zinthu zimenezo mugwiritsa ntchitozo. Chabwino, ndi mbuyo muja tikucheza munanena kuti inu ndithu munachipeza chuma chambiri. Nthawi imene ijayo munakamba kuti munapeza magalimoto ndithu osachepera 90 ngati sindikulakwisa. Mwina katundu ameneyi ena amakamba kunena kuti sikotheka kuti mumutenge katundu ameneyi mugawo kwa anthu osowa kapena mumuonongeka kumotcha kumene. Inu mungati bwanji? Kunkhani ya chuma ngati chimenecho panopo sindingathe kufotokoza china chilichonse, koma ndingofuna kutsimikiza mtundu wa Malawi kapena wina aliyense amene akundimva panopo kuti magalimoto ena aliwonse alipo, ndalama zomwe ndinazipeza zilipo, manyumba amene ndinawapeza nthawi imene manyumba onsewo alipo, kuti nyumba kuti mmadziwa kuti nyumba. Koma from 2006 kufika panopo ndalama zimene magalimoto amene sindikuwagwiritsa ntchito pazifukwa chifukwa chonena kuti zinthuzo zili ndi system yakubungweko kuti nditamayendetsa imakhala kuti ikugwira ntchito, ikutenga zinthu zosiyanasiyana ngati zija ndinazifotokoza kale zija. Ndipo chifukwa chimene chocho ine chifukwa yoti ndapanga chisankho china ndilibe nthawi yoti ndikhoza kugwiritsa ntchito chimenecho, koma ndili ndi mapulani onena kuti kodi zinthuzo ndipange nazo bwanji. Chifukwa chani sindingaloleso kuti mu chinthucho ndimpatse munthu wina achigwiritse ntchito, chifukwa chonena kuti ngati ine ndikudana nacho chinthucho sindingaloleso kuti munthu wina avutike mukani yochokera ku zinthu zimenezozo. Kumbali magalimoto pano magalimoto ali kuti akuyenda kapena anangokhala? Magalimoto ena akuyenda, koma kuyenda osula kupanga business angoyenda madzi kuti monga zimene zichazo kuti zingokhalitsa simawonongeka, zingoyenda pang'ono mwina 20 km zibwereze zikhala. Pano katundu yonse ndikunenayo ali ku Lilongwe, komanso anabanidwa ndi mpingo wina wake. Pano kwa mpingo sindingawutchule pazifukwa zina, chifukwa kuti ndipange choncho ndikhala ngati ndikuyika pa mavuto ena ake, koma anabanidwa kwa ineyo samazigwiritsa ntchito podikira dongosolo lomwe likukonzedwa kuti zidzawutchedwa, koma ndikukhulupirira kuti tsikulo zidzawutchedwa. Ndi tadzafika nthawi imeneyo ndidzafikanso pano poyera kuna kuti katundu wanga uja ndikawotcha tsiku lakuti amene afuna akaonere mwambo umenewo adzakhalapo ndithu. You are most welcome. Chabwino, nanga kumbali ya nyumba mwakamba kuti munalinso ndi nyumbazo pano mwina muli ndani? Panoko nyumbazo nangopeza anthu mothandizidwanso ndi mpingo umenewo kuna kuti azingokhala kuli ma boys quarters. Kuli zipinda zina zomwe zili ndi mavuto amenewo, kwa pali zipinda zina zoti akhoza kukhala bwinobwino ndakukhala zipinda zimenezozo. Ndi pali manyumba ena sakukhalidwa kumene koma kungosamalidwako. Kusozedi nyumbaso zikamamangidwa olomene mamanga mu nthawi imeneyo mazipanga kuziwononganso? Chifukwa chonena kuti chinali ngati engine kapena transformer pamene palini mphamvu inayenso isibwera kapena isituluka. Chifukwa chake tuna nyumbaso maona kuti nyumba zina mwina atuluka mwa renti, koma kuti angolowa wa renti wina 2-3 months osakhalitsa nkumamwalira osadwala osarani zimakhala mphamvu ngati zitizo. Koma sindi kuti ndi manyumba onse yayi, koma ine ndingonena manyumba angawo ntchito yake inali itiyo inali imeneyo. Chabwino, ndi kumbali ya mwina kusiya kwanu za satanic kuyamba zopempherazi ena amanena kuti mwina Emmanuel sanasiye yayi mbali inabi akhoza kufotokoza yoncho, ndipo ndimachita onenetsana kuti katundu ngakhale makiya ku ofisiyo ndidakali nawo, chifukwa chonena kuti sanandichotse ntchito. Inali khumbo langa, cholinga changa, kufuna kwanga kusiya ntchito kukhazikika
taona mavuto amene amapezeka kumeneko. Ndipo pali malamulo omveka bwino onena kuti munthu akasiya ntchito mofuna yekha ayenera kuphedwa kapena kumangidwa kapena kugwiritsidwa ntchito ina iliyonse kapena kupengetsedwa kumene cholinga zisisa kumekuza satani kodi zisautulike. Koma ine chifukwa chonena kuti sinali ndi mtima ono ndifune kukagwira ntchito kumeneko chinankomera Mulungu kuti ndidziwe zisisisa kumeneko ndi Mulungu yemweyo amene akuniteteza ndipo ndalenga moyo ndikumbweza muno wake si wanga inunso moyo si wanu mukudziwa bwino ndi wa Mulungu ndi Mulungu yemweyo amene angakuteteze. Koma ndimachionetsa kuti ndilibe nthawi yoti ndikhoza kuopa bungwe. Of course ndilopsa pa dziko lonse lapansi ngakhale ma president kaya ndani amaliopa bungwe chifukwa ndi mfundo zawo. Koma ineyo ndilibe nthawi yopa bungwe kapena munthu wina aliyense ndili nthawi yopa Mulungu wanga ndipo ndimanena kuti ndidzafa imfa ichokera kwa Mulungu osati ku bungwe limenelo. Enanso anaimba foni kumanena kuti munthu amene anapangapo za satanic kapena kugwira ntchito zimene zakundima akati afuna asiye mayeka amayenera kuphedwa monga mwanenera muchi. Inuyo chikulimbisani mtima kuti musaope bungwe limeneli pamene mukunenanso kuti ndilopsa pa dziko lonse lapansi ndi chani? Chikhulupiriro. Ine ndini chikhulupiriro kwa Mulungu. Ine sindimagwiritsa ntchito mankhwala misizi ndibe nthawi ndikhoza nyamuka pano pita kwa sing'anga kuti azika ndichekera thupi langa ndibe mphini ina iliyonse ndisindimaopa. China chilichonse cha pa dziko lapansi pano cha Mulungu anachilenga ndi Mulungu. Ndatenga moyo wanga ndikupereka kwa Mulungu kuti Ambuye munandionetsa ndizizi munalola ndinuyo inuyonso ndamene mwandichotsa kumaloko ndipo mwandituma kuti ndikutumikire ndipo ine ndikuvomekeza. China chilichonse chabwino ndi choyipa ndilokonzeka kuchilandira n'chifukwa chake ndayenda njira zosiyanasiyana kufika panopo. Komanso pano ndichionetsa ndipo ndikuchallenge kwa anthu amene akundimva kaya mbungwe makamaka ambungwe kuti ine moyo wanga sungapite chifukwa cha mphamvu zawo. Chifukwa chani? Ndikudziwa bwino A to Z chisisi chawo chomwe amadalira ndi chomwe iwo amaopa. Chifukwa chake ndikulimba mtima. Ndi omvera anochulukanso amapempha za CD imeneyi koma tinaona kuti mwina nkwabwino kuti tikuyitaneni mulongosonenso ulendo uno zina ndi zina zimene anthu akuyenera kuzidziwa zochokera kumeneko mwina nkutheka kupulumutsa kwa anthu ena. Kunkhani ya CD panopo sindingafotokozepo china chilichonse chifukwa ndili ndi mapulani anga angapo kuti uthenga wangawo uthe kufala munjira zosiyanasiyana kudzera mmakopezi panopo ndinakuza kuti ndifuna nditulutse mabuku komanso ma newspaper komanso pa wireless ngati panopo. Cholinga chonena kuti zomwe ndikufuna ndipangezo zipulumutse anthu ena amene akugwiritsidwa ntchito mosazindikira komanso amene akugwira ntchito iwo akudziwa koma iwonse akulephera kuti ayankhule tingati momwe ndikuyankhula mopanda mantha chifukwa ine ndilibe mantha yayi. Ndiye chifukwa chonena kuti panopo ndilibe kina kaliwonse ndesindingane kuti zimenezo zipezeka mmawa kumalire koma ayembekeze kuti ndikapeza bwino mapulani anga ndikupanga ndithu zimenezo china chilichonse chikhala mchimake. Ndiyetu kwa inu anthu amene wasemaopa chifukwa chinsinsi chonse mwati mukuchiziwa kwa ine amene ndikuwulisanso zimenezi kapenanso kwa ena amene akumvera zimenezi anthu amene sangatibwerere zingavute zingatani palibe ubale wina aliyense pakati pa inu ndiwo. Chifukwa chani? Inuyo simuli mu system mwawo.